Assam Police Day arni pen pachetondunsi Borpathar Police pen talondun. Dokmoka Municipal Board atum Swachhata Hi Seva pu pen kepangthir asai kedengpon. Pherangke klembang Jogot Lekthe bangso pirthe pen che-otanglo. Birta kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Non adap abirta angton pen arjupon-ik tha. Borpathar Police Station along ta mesen pen Assam Police Day ketalon. Lasonsi Assam adangpi along prekjam adim along Assam Police Day ketalon kepado ason thakthaksi Karbi Anglong arlo talonpon rinti. Lasonthotsi patumi Phre niphai isi arni adap apor pen Borpathar Police Station atum ta ke-ongdung atum armu tovarpi ari ari kachejeng pensi Assam Police Day ketalonpon ajaimek pamanpon padoponlo. Bangso along Borpathar Police Station OC, Police asaikhi pen danglok VDP lapen Silonijan Auto Driver Committee lapen anparta Bornirja Auto Driver atum chetongdunsi Assam Police Day ketalon along alir alon ardi pidunsi Assam Police Day ketalon mesen pen pachunpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Patumi Phre niphai isi arni ghonta isi apharman kepangthir asai kedengpon nangji pu aputhak sorkar atum kepangdakpon 1 tarik 1 ghanta 1 saath shramdan pu ajaimek Dokmoka Municipal Board atum ta mesen pen kepachunpon. Patumi Phre niphai isi arni porphai nerkep apor alom pen Dokmoka Municipal Board atum chepatirpiponsi Swachhata Hi Seva pu ajaimek kedengpon along Dokmoka Municipal Board keparlo Ward throk along kedo Self Help Group animarli atum cherap chetodunsi Dokmoka mate Dongmukak ahithi malom kepangthir asai kedengpon. Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Sintu Chanda atum pen danglok penang an Dokmoka Municipal Board along chokomar atum anta chetongdunsi mesen pen bangso asai pachunpon. All India la Indian government mate Modi a-government pen laso jin kepangthir asai isi pathikponlo, pini dak Dokmoka Municipal det pu alam kali, labangke All India basis. Dei, jen 1 August mane 1 tarik 1 ghonta. Laso athepi si enponlo, jen la juntu October 1 tarik abangke alongtin all over India ta ghonta isi isi abangke klem nangpo. Son thakthaksi Korkanthi BJP Mondal Committee atum ta Swachhata Hi Seva ajaimek Korkanthi constituency keparlo penang an ahithi along ajo kepangthir asai kedengpon padoponlo. Korkanthi BJP Mondal Committee amaiphu Doloi Ingti, kongchunbang Chandra Ingti atum pen danglok penang an Mondal Committee atum ta cherapdunsi Korkanthi constituency keparlo a-polling station tin pen sitame bangso kepangthir asai klemdunlo. Bharat adang along bangphutin abangphu abangphi sitame pini 10 baji lapen 11 baji an ghonta isi ilitum alongri apharman dak kechepaduk pen kam keklem pon anuttin ta arpu en nangji pu laso kengkha ateng pensi ilitum la Bharatiya Janata Party District Committee a-circular ateng pensi pini nelitum ladak Korkanthi Mondal Committee along ta alongtin a-PS along ta nelitum laso program dengpon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon-ikji. Neli hem aso isu labangso adavai neli enjek ke isu lang kino ajajar adavai lapen doctor ata langlo mata ikom ini lapen angthek abang. News along theklonglo, Amar Jivan pu labangso adavai theklong pen alangtum aphan phul phulu si adavai neli along an vanlo lapen neli endunlo. Itum pen angthek lahelo alangli kachini kachuron la kathum kali an kombomlo. Klardak pen kachiniji aphan 6755265569 along humri-iknon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Risak Hidi Hemson Lekthe arong amekar Sar Sonbon Lekthe lapen Sangpi Jangmi Beypi atum asopo akebisi Jogot Lekthe bangso pirthe pen che-otanglo. Karlitang Jogot Lekthe amahang kethek niphai 2 Thangthang achiklo 2000 aningkan si amahang nangtheklo. Lapen nangthe nangdingsi Rongmirdan LP School along lo kecharli ahin anat pangchenglo. Lapen aphi charlibomsi higher secondary first year angdeng Deopani College alongsi chepa-undunsi alangli lo kecharli ahin anat ingtonkoklo. Lapen aphi alangli karlitang Jogot Lekthe lo kecharli ahin anat ingtonkok pen aphi Kerala along ningkan isi an sai choklem damlo. Bonta alang Kerala along chongdatbom un ahut ahem akesar keso pu pen ajok puthot hem chevangjuilo. Alangli karlitang Jogot Lekthe hem chevangjui pen puthot birta kepachetak The News of India pu alongsi niphai 3 Therepo achiklo 2023 arni pensi pherangke asai klem cherapdunlo. Bonta isi ningduk abang lake karlitang Jogot Lekthe Chiti achiklo niphai 19 ajo pensi alangli keso longloksi se kelangji aphan Golaghat Civil Hospital along an ponlo. Aphi ultrasound klemdet pen kidney lapen liver akeso pusi angthek klanglo. Lapen doctor atum pen Golaghat Civil along un-e pu pen Jorhat an nangpachepon toisi Jorhat Medical College and Hospital an ponlo. Bonta se lang pen seta me un-edetsi api apo akorte donrap do-an, ingjir do-an lapen jirpo jirpi do-an aphan che-o tekangsi tarik 29 arni adap porphai 5 kechok karlitang Jogot Lekthe bangso pirthe pen heloving adim sangtet cho-en damjuilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. 1 tarik 1 ghanta 1 saath pu athepi enponsi BJP mass cleaning drive ajaimek kepaman pon. Sonsi patumi Phre niphai 1 arni adap porphai 10 apor malom Sarupathar MAC constituency angkang Hanjanglangso tovar phli kachetok along kepangthir asai klempon. Labangso asai kejapon lin lake MAC Sangpi Kadom Terangpi, alanglilong kacherap kachetodun lake Youth Mohila Local Committee anparta kethe keding atum chetongdun pen do-an asai keklem kedampon mesen pen pachundun. Lapen adunthu porphai 10 ra chitim apor malom Balipathar ahithi along ta Bokajan Development Block PHE Department SHG atum chelangpet pen Balipathar ahithi adak kepangthir asai klemponlo. Labangso kepangthir asai keklempon ahut MAC Sangpi Kadom Terangpi, VDC Chairman Silarson Rongpi, Bokajan Block JE Ombon, PHE SO Sing Timung, JE lapen kethe keding atum cherap chetodunsi do-an asai tame pachun pamelo. MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin pen rat atum aphan kethan kepachinipon lake methang ahem chepangthir-et pensi donangji. Rong rup ta chepangthir-et pen dolote chelang mesenji. Chepangthir-et pen dolote e-ok epran aphanta mesenpo pu than pachinidun. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.